mina siin jälle ning täna ma tegin sellise kuldse õhtu meigi. Ja kui te soovite teada, kuidas ma seda tegin, siis jätkake vaatamist. Esimese sammuna ma võtan Urban Decay Lauvärvi Primeri ja selle ma kannan silmalaugudele. Käisin eile shoppamas ja ostsin endale uue meigipaleti. See on Urban Decay meigipalett, selle nimi on Smoked. Ja ma kasutan siis seda paletti täna. Ma võtan esimeseks tooniks siit palettist Kinki. See on selline hele matt toon ja selle ma kannan kulmukaare alla. Järgmiseks võtan sellise punase lauvärvi ja ma tean, et see võib näida selline suhteliselt hullumeelne võte, aga see värv ei jää selline tume punane laugude peale. See jääb mõnusalt läbi kumama pärast poole, kuna ma kannan pruunid toonid siia peale. Nii et järgmine toon on siis see. Ja selle punase tooni kannan silmakoopa juurde. Selle meigipaletti juurde ja siit ma valin välja sellise pruuni tooni ja sellel on väike sädelus ka sees. See on selline hästi natukene sädelav, et selline pärlmutrine tume pruun toon. Ma alustan siit silma välisnurkast. Ja vaikselt liigun sisse poole jälgidest silmakoobast. Ja toon selle tumeda tooniga silmad ja nurka. Nüüd siis võtan hajutuspintsli ja ma hajutan need toonid omavahel sujuvalt kokku. Oluline on, et üleminek oleks väga suju, siis hajutage ja hajutage. Et lisada dramaatilisust silmadele, siis ma võtan musta silmapliiatsi ja sellega ma siis hakkan tekitama rohkem sügavust silma välisnurka ja silma sisenurka. Ma alustan siis sellega, et ma teen joone silma sisenurkast kuni silma välisnurka. Kui joon on tehtud, siis ma tekitan ka tumedust siia silma välisnurka ja sisenurka. Ja selle ma hajutan pärast poole nagu nii musta lauvärviga ära, nii et kui ta jääb selline natukene lohakas, siis ei ole hullu. Tekitan siis sellise kaares kuju siia silmanurka.
pintsli ja sellega ma hajutan seda silmapiiatsit. Lapiku meigipintsliga valin mati musta tooni ja hakkan hajutama seda silmapiiatsit. Värviga ma ka ühendan need mõlemad silmanurgad. Võtan puhta hajutuspintsli ja hakkan hajutama seda musta siin. On korralikult ära hajutatud, siis järgmisena ma võtan NYX Cosmeticsi valge silmalaineri ja see on selline kreemine ja hea valge pigmendiga pliiats ning selle valge ma panen siia kahe tumeda tooni vahele ja ma teen seda sellepärast, et see hele kuldne toon, mis ma pärast siia peale panen, et selle pigment tugevalmalt välja tuleks, sellepärast ma kannan selle valge tooni siia alla. Võtan Smashboxi imepisikesest palettist sellise kuldse tooni. Selline sädelev kuldne. Ja selle kannan ma täpselt siia selle valge silmapliiatsi peale. Selliste tupsutavate liigutustega. Patsutavate liigutustega jääb pigment alati tugevam. Võtan ma musta silmapliiatsi ja ma teen joone alumisele ripstme piirile ja ma panen seda musta silmapliiatsit ka limaskestale. Lähen tagasi nüüd selle tumeprooni lauvärvi juurde ja selle punase lauvärvi juurde. Ja nende kahe tooniga ma siis hajutan selle musta silmapliiatsi heledamaks. Tooni panen hästi natukene, et lihtsalt lisada seda samasugust kuma nagu siin üleval pool on. Nüüd ma koolutan ripsmed. Järgmisena kannan ripsm sushi. Ripsmed on värvitud ja koolutatud, siis järgmisena kannan peale kunstripsmed ja need on Coco Lashes ja selle ripsme tüübi nimi on Flirty, nii et flirtivad ripsmed siis. Silmade juures siis viimaseks sammuks on see, et ma
ma kannan sellist kuldset silmapliiatsit siia silma sisenurkadesse. Valmis ning liigume edasi huulte juurde. Kuna silmameik on väga tugev, siis ma teen huuled heledaks. Mis te arvate, jätke mulle kommentaar ning kohtume siis minu järgmises videos.